Molweni kakhona, ndibuyile no-part 2 womgqwaliso. Sithe mos nithi nina umgqwaliso yi-misalignment, yi-bad aura, yi-bad energy, ntontontontontontoni. Uyayiva ke ngoku? Anyway, asikho lapha. I think by now we understand uba sithetha ngantoni. Ndifuna ncakasane ke ngoku sithethe ngento yokuba mhlawumbi ngelinye ixesha yintoni unobangela, you understand, womgqwaliso xa ungathakathwanga. You understand? It's not, umgqwaliso awuzi ngokuthakathwa all the times, by the way. Umgqwaliso uyeza ngokuthi abantu abadala bakokwenu bayakwazi ukukugqwalisa ebantwini, ungathandeki, ube nezothe. You understand? Uthi udinga uncedo ulufuna ungalufumani. Abantu basebadikwe nguwe because awuhlanguleki. Unengxaki efanayo qho nge-15, unengxaki efanayo qho nge-month end wena. You understand? Eyakho imali ephele ezandleni upeya seyiphelile. And ke ngoku umntu afumanisa uba no. You understand? Ikhona ingxaki. Ngelinye ixesha abantu bakokwenu xa kukho into ongade uyenze bekumele uba uyayenza, bayakwazi uvala into yokuba it's almost like they shut down all avenues of help. You understand? Bring you down to your knees, basically. Until uqwalasele. You understand? Until uphuma uphulo, uye koononkwenkwezi uyokhangela into yoba undonakela undawoni na. Ithi kanti kukho le nto bemele uba akusarhonwa mntakabawo kweli gumbi. Ndisentlombeni bethuna. Sisentlombeni eMthatha. Abarhoni abafana balapha kusemini ngubani ixesha. Anyway, ndithi ke bandiphazamisile futhi. Ithi kanti kukho le nto ungade uyenze, kumele uba uyayilungisa. Abantu abadala bakokwenu kudala belindile. Ungumntu ozalwa nentlahla, but intlahla yakho uselfish, uyisebenzisela wena wedwa. Like how do I put it? Intlahla yakho yeyoqhayisa wena. Intlahla yakho yeyoba umane uposta kuFacebook, kuTikTok, kuYouTube into yoba wow, look at God. Ayikho enye into oyenzayo. You understand? Akho mntu umphakamisayo wakokwenu umzekelo. Wena oko kuqhwatyelwa wena izandla. Kukho amatyala kokwenu, zinintsi into ezidinga ulungiswa kokwenu, but awujonganga loo nto. Woxuthwe ke ngoku, bakugqwalise ke ngoku for into yoba hayi kaloku susiqhela kakubi kwedini. Indawo yokuqala besikunikile nethongo, sakuxelela into ekufuna zenziwe apha. Nala mandla unawo ngawethu, sithanda singawoxutha. Uyakwazi ukugqwaliswa umntu ngolo hlobo. Intlahla yakho iveske ivaleke nje, into entsha. You understand? Awuthakathwanga mntu ngelaa xesha. Ze athi ke ngoku nozama ukukuhlangula, nozama ukukunceda, abe sengxakini yena kuqala. You understand? Abethelwe into behlangula wena. So be careful. I'm not saying masingancedancedani, but be careful. Umqwalasele umntu xa umane umnceda into yoba heyi, yena siyandicebisa nawe ngelinye ixesha into yoba mani khawuphakame, ikhona ingxaki. It's beyond you know, us extending lines of help ngemali. You understand? Ngelinye ixesha umntu uyadinga uvulwa amehlo. Uyayiva ke ngoku? Umgqwaliso uyakwazi ukuza ngolo hlobo. Umgqwaliso uyakwazi ukuza, ndithetha ngomgqwaliso oza ungathakathwanga. You know, xa sisithi mna umzekelo, xa uthatha iyeza phaa kum, ndinalo iyeza endizawuthi kulambovasa, wawugqiba xa ulichithe phi esitratweni apho kuhamba abantu khona. It is what it is. Sifundiswe ngolo hlobo nathi. Zitasi zootamkhulu bethu kwathiwa owokuqala utsiba phaa kulaa ndawo uthatha laa mgqwaliso.
It is what it is, guys. It's all energy at the end of the day. Hence, it is important into yokuba naxa utakile sanu uhambe uphume ekuseni ube ngowokuqala awutsimiqwaliso. I-true story, andixoki le nto ndiyithethayo. Kukhona ukuthi kuthiwa hambohlamba kwi-crossroads, you understand? Unikuyeza kuthiwa uhlamba kwindlela kuthiwani thini ngesiXhosa i-crossroads, loo nto iyiyo kodwa, you understand? Ube ngowokuqala wena ugqitha phaa uthathile laa mgqwaliso walaa mntu, you understand? This is energy we're talking about. I-energy is matter, untouchable, you understand? Awuzuyazi into yoba kule ndawo utsiba kuyo igqwalisekile or not. So I don't know uba ndithi avoid what, but uyakwazi ukuze umgqwaliso ngokuthi uhambe endaweni erong, you were at the wrong place, wrong time, kanti bekukho umntu phayana obezo-understand. Nale milambo nivaswa kuyo ke, ufika phaa kugcwele amakhandlela kumntu ebezovasa apha, nawe uphinde uvaswe phaa kwakulaa ndawo, you understand? Sometimes i-cleansing can end up i-detrimental kuwe ngenxa yento yoba umntu obekwenza akanalo iliso lomoya lokujonga into yoba akusebenzele kweliphi icala. So iba careful njengesiqu sakho, iba nomona ngawe, sukuzisa ngetreyi kononkwezi, you understand? Because wow, ngelinye ixesha sicinga siyayazi le nto siyenzayo kanti asiyazi, sikope nje, azange uxelelwe okunokuya, you understand? Wabona nje isenziwa waqonda uba nawe uzayikopa uyenze kwabanye abantu kuthiwe uyaphilisa kanti uyamosha, wena ke ngoku uyoba yi-victim. So be careful. Endizama ukutsho now, how do you correct your alignment? Uzibuyisela njani esimweni, you understand, xa uzifumanisa into beyingathi ndinawo umgqwaliso? Obviously, one, you start by cleansing yourself, you understand? Get aura cleansing herbs, imithi, amayeza, you understand? Iya kwi-herbalist, you understand, amanamba ofuna amayeza, ufuthe, kuyafuthwa umntu onomgqwaliso, ufuthe uphume ngephozo umgqwaliso. Andithethi mna isifutho ozasibeka esitovini siphole uthathe imbiza uyibeke phaa phantsi. Isifutho like sidlwabhuzele ubile ubaleka amanzi, uyayiva ke ngoku? Not once, make a habit of ukufutha over and over again, because umgqwaliso awuphumi overnight. Uphalaze, ugabhe, phalaza, ukhuphe ngaphakathi umgqwaliso, ube nazo izinto zokuvasa. Also, endlini nakho, make sure your house is clean. Yazi indlu that is cluttered iyakwazi nayo nje ukwenza impilo yakhe ibe ihlangahlangene. Have plants, bendikhe ndatsho nakulaa video yokuqala, have plants eziza kunika umkhombandlela into yoba amani ikhona into erongo, ikhona into e-off, you understand? Iziqhumiso, qhumisa endlini yakho to cleanse your space, you understand? Zikhona i-Himalayan lights, you understand? Zikhona fumana isiqhumiso mani uthenge, abantwana beni batshaya ihabli-bhabli, la malahle lawana, banamalahle ufake isiqhumiso phaa, ubeke epasejini, ubeke you understand, emnyango, njalo njalo. Uyayiva ke ngoku? You are cleansing your space ngela xesha, so that especially xa beninepati okanye bekho umsebenzi, makucleanswe, makuvaswe, kukorojwe, you understand? Korojwe ngeyeza endlini, or at least ke rough salt nezipirit neentoni noomadubula, kodwa cleanse your space, make a habit of cleansing your space. Uyayiva ke ngoku? Take care of your dogs, because your dogs will take care of you. Uzawuva ngenja xa kukho into erongo, izawutsho ngomkhulungwane utsho uyazi into yoba kumdaka mani apha ekhaya kufuna ucocwa. Uyayiva ke ngoku? Enye nenye wethu ndizabe ndiyicinge okwangoku ndisifuna uthi
till the next one. Don't skip the ads, guys. They pay the bills on YouTube. Otherwise, thank you very much for the support, para.